honki lahai ta pu. Di hu lahai ke tula lo ya. Ke chinghang dak an lo ya. Kedam po pulo sunoi. Lapen pholo bai dak tel. Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. To nanglitum kadokave aphan ta hedi neli asap savet video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. Lasi pini neli nanglitum aphan isi video nangvanpi hedi, lake pini pholo kevai damji, la pholo hedi angphar pangphar-etlo, non kekri thu-an hedi. Lasi laso pholo ke-en damji pu, lasi nanglitum ta nanglangdun-iknon pholo, la Karbi hem pulote hedi, ili Karbi Arleng hem pulote lason pholo arong kedo hedi chelonpik. Lasi nelitum hem ta erong do, aphrang arongpi dolo hedi, hala abangke arong thilo lo, ke non aro aklimso dolo, ke non lata the-olo pangpharlo, non kekri thu-an hedi. Lasi laso pholo ke-en damji pu, nanglitum ta nanglangdun-ikbom oi, neli non ke-en dam-ikpo pulo. Lasi nanglangdun-iknon ante, de. Pini ke netum holo arong avai, ta ho, holo angphar, atula. Lake arong ke. Tula arong hedi. Angphar dolo jo non jo, lasi la angphar kevai pu pulo. Angphar pu ta kali, atula kevai pu kali. Kali paklang-ikpo, non lake tula lo ke jo. Lasi non ne lahai. Lasi non ke pak balting isi chevan le lake vai aphan hedi. An hoi chinghang helang ya la, kachinghang tang an hedi. Lake pen than bom. Balting. Oh, pani ingtui pik em. Chinghang vangve nang an ho pe di. Chinghang an vang. Holo angphar, holo atula. Laso ang atula pen hedi. Honki lahai ta pu jeng-i nangkok, kepi lahai bonai, hon bonai ko hedi. Dolo, lapen ako hala ingki hom hedi, hason pen ta dolo. Jo. Oi, tu dolo. Anhok ke kanghang dolo, kanghang hedi tum dolo. Ingtui pik pu la, song lang ha. Ingtui pik pu, song lang chek pu ne. Lake arong thum de nang pu bondi. Lapu ingtui pik mati di arong hedi, amatsi ne ke un-e. Dihun hansi pa parlu kral la. Dak drama tha hedi. Dang. Tula vai bom. Lapen adhoi kevai tang dolo. Tula. Ne remover ikdetlo mati di. Okay. Ne remover along ke-en aphan hedi tula ikdetlo. Amatsi laso tula pu vanglo, theklonglok hedi, lasi laso tula kevailo non hedi. Jo. Tula. Arni kangsam lo ma chechar si bondi, hu lahai ke tula lo ya. Hon kabonai hedi lahai tula lo. Arlu pame oi. Arong ingtui pik kedo hedi. Gutei pine nangnelo di ho. Gutei thum nangnelo la tula ko so lo mai do hedi. Mane pine u. Non daksi bu-olo jo. Ke balti. Laso ro abang chinglok pet me hedi. Yo, kevai ta vai nang dali. Mo arni pakreng de pachingthang. Oi, my God. Cholo bo. Jo lahelo jo, athe, akevai lang labang hedi. Labang ke akevai lo mati jo di. Akevai lo anke, anon dihune vai abang ke jo. Pura chinghang dak an jo. Okay, atula nai chon thu an lo. To oi, suno ingki. Anke, lahai abang ke atula lo jo. Otha dihun atula do-an ta. Tara o nail polish paka khana kam abang po ela. Yo. Lake ekdom tula chinghang pulo mo lahai nang pa. Amu do-o yen ta lahai di. Amu nang chon phun phun po. Jo la ingkha. Lake pura akevai lang hedi chinghang hela. Lapen labang ke chinghang hoi lo. Lapen pura labang ke chinghang dak an lo. Chinghang dak an lo. Ke non ke. Tang lo ke non abang ke netum kedam rinti po. Ke pini ke pakreng longle detlo mati di. Penap si pakreng pulo abang ke arni along bidun po adhok pachinghang dak dak na. Lasi non abang ke kedam po pulo sunoi. Cholo abang ke. Sunoi, sunoi. Chiri tu, ai, mo chingkan na. La, ekta dula, oi, abang ke. Ta an lo non ke, holo angphar jo. Hello everyone, good morning. Pini ke next day lo. Patumi hala kevai beja pe ma di ingti ikuk lo arni kangsam si kevai ma di di. Amatsi non abang ke arni so, pini abang ke arni nangso jo, lasi beleng ta chevan lo, lapen pu pholo ta van lo, lasi non la pholo pen, pholo te-et lang lo di ladak arum ya. Ladak te-et lang pulo. Hai ke pholo lo ke. Hai. TV room ke. Adhok ke chinghang ta dolo di lapen adhok ke chini ong bilai. Arong mene kang pangdor me di chinglok pe amatsi jo lahai tang. Chini ano la theng pabilo na mena chinghang. Lapen pholo abang dak te-et lo. Pini arni si jo jo chok hedi. Morning sam ke hek-et pula. Pini narlu sini lapu papakreng na. Arni nangso hik ma hedi ekdom pamale jo. Lasi labang ke ladak arum padonang hedi. Anke morning sam le ako chetong thulo nang. Den te. Hello. Amo ke arni along ke te mati di, arni along te pen van-et lo non. Lasi non abang ke atula ke hek thupo pulo jo. Pholo tula. Jo. Lang-o cotton jo, ekdom pure cotton lo lake, ekdom mepik an lo. Dak pangrum bompo ke labang ke hekpo. Lason aduk abet do mati di hala. Arvo kikri po hedi lason bon ko keti jo. Lasi lahai apot hek-etpo. Arlo amu hedi, amu thepikpik jo. Okay, amu dopik jo. Ko laso amu hedi va thuphrok plong neke arong do thupikpo. Eli Karbi hem lo hedi lason arong kedo hedi chelonpik. Chelonpik mane donei pi hedi. Jo, mepik lo lake. Namjok phlot lo cotton hedi. Ne kam vang upo lake, ne remover aphan kam vang upo. Jo lang tha, kopine pi ahi. Tha, jo, amu lang tha. Ke amu lo, amu dopik jo. Lasi la gutei ta hek-et lang jo. Ta laso tula hedi jo ekdom lason laso chingthang hedi ti. Ke ingki hom son he. Ingki hom ta solo mati di kehek nang nang he. Ke lake. Hek-etlo jo. Ke ladak abang si kehek mir nangpo jo. Dolang adhok ke chinghang he lang. Lahai abang ke cham sap sap lang. Jo lake. Laba chinghang tanglo mati di. Ingki hom solo ke lapu hek dak po. Chamsin lang jo lake. Tula kehek rinti lo jo, pholo tula. Tula ta kaprek kaprek ta do hedi. Honki tula ta hala hon, hala ingki hom hedi lason pen atula ta do. Labang ke arong atula abang ho pholo so men ke. Lapen ako pharkong atula ta do. Ne lason thom an chari chini hedi. Pila? Huh? What is doing? Jenny is going to school. School? Yes. What is Jenny going in school? Jenny exam dobom ke mama. What are you doing? What is this? Cotton, cotton. Itu mo cotton. I'm so scared. You're so scared? Why? I'm so scared of insect. Lake insect kali ke ma? Cotton, cotton. What is cotton? Lake seed lo, seed. It's not inky anymore. Yes. Oops, it's dirty. Tula kehek ma arleng dok pian jo. Wow. Insect. Insect kali ke mama lake. Cotton. Cotton. Yes. You like cotton? Tonto. Tonto. Amu ta ekdom ingki son jo. Ingki son di baby. Mommy, what is this? Insect? No. On there? Cotton. Cotton seed di. Lake dolo jo. Ke-ongso lo. Jo, dopik lo. Bojar le nam de di lake pharo isi bak dopo ma. Mama, ori no. Do lason hedi, lason chi-op hedi ti, lasi lason hek nangpo. Laba amena chihek dak de lang he, amena chihek dak atum ta do. Lake chihek dak abang lo jo. Buda. Lake ingki son hala ingki hom hedi, ingki hom ason jo. Ingki hom kepo angbong sek dak nang nang mati labang ke lason. Hek lir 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 nangpo jo. Ke ba amena nang chi-ulai jok jo. Joypik. La ili chonam teng anta nangnelo. Arong dop longte hem longte lason tula cho-en melo hedi. Ini tula tang le jo. Okay. Lapen gute tula ta hek tang thailo mati di. La balting along kedo-an helo jo. Tula abang ke, gute tula ta lo, padum long long lang hedi non abang ke. Padum long long lang tula abang hedi. Lasi laso tula abang, la ingthi pensi di, ingthi pen ekdom pu, ingsok ni nangpo hedi, amena ke la bojar kenam atula ason hedi, lason manpo. Lasi non ne la gute ta ingsok nipo. Nanglangdun iknoi. Lasi jo padum het het mati di la non ingthi pen pu ingsok-etpo ho. Ke jo amena chiphri-etlo mati di. La bojar along kenam. Si la baki do-an ta ako ingsok-etpo jo lason. Lake kangsok tanglo ekdom mepik anlo jo. Bojar along kenam atula ason thotlo labang ke. Lasi non la hini thom dolang jo di. La hini thom dolang la ta ingsok-etpo lason jo. Ingthi pen lo si kangsoklo ne lahai ta. To mepik anlo jo cotton. Lapen jo lang iknoi, lake ingthi kangsokse abang hedi, mane ingsokse lang lake. Tula hek-et pen pu bikon cholang mati di. Ke lapu abang ke ne kangsek tanglo. Lake ingsek bomlo ekdom kangpuplo labang ke hedi. Lapen labang ke ingsekse la. Lasi la ingthi pensi ingsek bomlo he. Neli nangli than nangpaklang pi anlo. Lake kangsek tanglo, mane ingsek ni alo tula hala ingthi pen hedi. Son ingthi kangchim pen hedi. Lason pensi ingsok ni alo hedi labang ke ho. Oh, tho labang ke ingsok ni jatlo lapen. Oh! Labang ingsok ni abang lo, labang ke ingsok longle lang jo, non si ingsok bom lang labang ke. Lapen ke ingthi pen kangsok tang abang lo jo. Lapen ingthi pen kangsok tang abang lo, lapen lahai abang ke adum adum dolang jo. Ingsok bomlo jo. Sok selong ke adum adum do-et mati di. Jo lason ingsok po, lason ekdom chipri-et po ke. Jo. Ekdom kangpup lo ke-ong hedi. Lason ingthi pen ingsok longte di, la adum adum pata chipri lap lo. Kehe ke adum adum si dolo mati. Chipri lap lo, ekdom kangpup lo. Lason adum dokok ti, lasi dak pu mix nangpo, anke ingsok ni nangpo. Lapen la tula gute ta ne ingthi pen ingsok ta lo jo, adum kethe di. Lapen laso tula pen, la ne pharmacy alongsi kenam dam hedi tula. Laso tula pen laso tula jo color lang tha. Same lo, la ta paper pen thui pameme ti di. Lasi ta lason thuipo pi ale di, thuipo bikokpo pi ale di. Same lo jo tula ke jo. Lasi ta la bonaipo pulo. Ne abang ke paper, lason paper abang avedet he. Lasi la notebook paper hedi, lasi enpo pulo. Anke lake scissor. Tippetpo. Ko penang parthat nang di, arthat do-e nang di, lasi parthat detpo pulo. Arthat lo jo. Thui chek lang di. Adum thetan. Ako ladak join dun thubom na. Anke thui ta lo mati di, lasi atha ke avedet, mane la hon pensi di rakche bok lo jo. Ta lo pa ya. Lapen la athak ke di son chon pong pang patani la kesi pensi di lapu arlo ber-et si palut-et le jo. Ke jo. Lake kenam apot abang lo. Ke lake ne non hem bonai apot abang lo jo. Cotton. What is this, mommy? Cotton. Yes. Hello everyone. Lasi pholo atula pen hedi. Pholo atula pen jo lason bonai lo. La pura dukan along kenam atula ason hedi. Lake dukan along kenam atula hedi, pharmacy alongsi nam. Laso atula abang ke, lasi lason atula lo lata. Jo lake jo. Lata akam vang-ipo. Lasi neli nangthan nangchi-share pon-ikji pi ale hedi, pholo atula. Lasi video abang ladak si pajut pulo. Nanglitum jongsi neli video nangkelangdun aling dok longte please pen like nangpi tha, lapen subscribe kori atum ta dolang pulo tangte neli channel along damra nanglitum subscribe kori tha. Ante dak si video abang pajut pulo. Ante bye bye.